Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Ou te manatu e le faaitiitia le viiga ma le agaga faafetai i le alofa ma le agalelei o le Tapaau Sili i le lagi i Lana pule faasoa aua le paia o le Maota nei, Afioga i sui usufono mamalu. Ou te manatu foi ua saoialo le taligasua. E momoli atu ai le faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faapena foi le Failautusi o le Fono ma le paia o le Ofisa, faasiligamalosi aua le mamalu o sui usufono i lenei itula o le aso. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e fia faamauina foi le faafetai i le Atua ua aulia mai e lenei usugafono tatou fonotaga i le Maota, le Maota o le atunuu. E ui lava lau Afioga i le Fofoga Fetalai sa amata le Paeaiga i le Maota i tua o Lepea ma Vaituutu lea e afio mai ai le Afioga i le Tufia, le susuga i le Faumuina, ia tainane foi le Maota o le Tuiatua, o tua o Sinavu ma le Motootua. Faafetai i le Atua ua taunuu mai lenei usugafono, fai mai o le malae i Tiafau, malae o le faautugatagi a Samoa. O le malae e masaa ai le toto, sailigamalo a outou tuaa ma matua aua taeao faapenei. Talofa e lau Afioga i le Fofoga Fetalai, i tuaa ma matua na sa na sua le tai taeao, ia pulea Samoa ma ona tagata. Lea ua i ai lenei taeao lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ou te manatu, e ao ona ou faatulou i le paia o le malu, le paia o le Maota. Afio lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, paia ma mamalu, ia, manatu o le a le toe oo i ai se faamatalaga, o le auauna, ia leaga o oe o le fetalaiga e tasi ia Samoa. Afio foi lau Afioga i le Palemia, afio lau Afioga i le Sui Palemia, afifio Minisita o le Kapeneta, afio lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, faapea foi afioga i Sui Minisita. Faapea foi lea itu o le Maota, afio lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, Sui Taitai, ia faapea foi sui o le Vaega Faaupufai, sui usufono mamalu. Le a foi le afio o lau Afioga i le Sao Faapito, ia faapea Sui Tutoatasi o le Palemene i lenei Paeaiga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, e fia faatulou ma faatalofa foi i le tapuaiga a Samoa, faafofogaaga a Samoa i lenei itula o le aso, i ou paia faale-Talalelei. E faatalofa atu i afioga i Taitai o Ekalesia Kerisiano eseese i totonu o si o tatou atunuu. E faatalofa foi i susuga i faafeagaiga tau i le lagi, so o se fatafaitaulaga i nuu ma afioaga, tainane auauna totofi a le Atua. E fia faatalofa foi i ou paia faale-Malo, le afio o lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, lau Afioga i le Tama a Aiga, Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II, ia tainane lau Masiofo, le lupe faalele o le itumalo, lau Afioga i le Matua ia Faamausili, lau Afioga Faleomavaega, lau Afioga i le Masiofo. E faatalofa foi i le Sui o le Fono a Sui Tofia, afio lau Afioga i le Tapaau Faasisina, lau Susuga i le Malietoa, faapea foi le afio o lau Afioga i le Tama a Aiga lau Afioga i le Tuiatua Puatamasese ma lau Masiofo, faapea foi le afioga i le Papa, lau Afioga Laulumaposole ma le faletua. E faatalofa foi i le paia o le Faamasinoga, afio lau Afioga i le Faamasino Sili, lau Afioga Simativa, faapea foi afioga i Faamasino. Afio lau Afioga i le Peresetene Lesatele ma le paia o le Faamasinoga, faapea lau Afioga i le Resitala. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e fia faatalofa foi i le paia o Samoa aoao, i ou paia faaleaganuu, le afio o Aiga ma Tama, Tama foi ma Aiga, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. E le gata i lea, e le faagaloina foi se faatalofa tatou uso i Sasae. Afio lau Afioga i le Kovana Sili ma Lutena Kovana, lau Afioga i le Peresetene o le Senate, afio foi lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma Maota o Sui. Ia o le paia lava lea aua le afifio o le Faleagafulu ma le nofo a Maopu, susu Sua ma Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Ituau ma Alataua, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Afifio Faatui o le Motu, alaalatai foi tootoo o le Faleula, ia ma upu ia te oe le Manuatele. Si ou itumalo e, ia tapuai maia, se taimi oo atu se faafetai a le tou auauna, a o le manatu o le a agai i le galuega o lenei aso. E faatalofa foi i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega eseese, Faalapotopotoga Tumaoti a le tatou Malo, malo le tautua. E muliai o se faatalofa i lau Afioga i le Failautusi o le Fono ma lou Sui, faapea foi le paia o le Ofisa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ae le i oo se faamatalaga a le Matagaluega ma faafetai i sui usufono mamalu na afea foi auaunaga o lo o i lalo o lau vaavaaiga, ia, ou te manatu, e tele se aoga mo galuega fai. O le a ou amata atu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, i le Matagaluega o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa. Lau Afioga i le Sui Taitai, sui usufono mamalu o Anoamaa 2, ia ou te manatu e feoloolo lava nai mataupu sa laga e le Afioga i le Sui Taitai, ia o le a ou amata atu ai tasi e faafaigofie ai le faafofogaaga, aemaise o le faamalamalamaina atili o le mataupu e pei ona laga. Sa afea e le sui usufono mamalu le tulaga i le siitia o siitaga o totogi aupito maualalo. Po o le minimum wage. Ia mo le silafia e lau Afioga i le Fofoga Fetalai aemaise le paia o le Palemene, ua uma ona pasia e le Kapeneta ma le faigamalo ia siitaga, totogi aupito i lalo e tusa ai ma le fautuaga tuuina mai e le Fono Aoao Faatonutonu a Samoa. Ou te manatu foi lau Afioga i le Fofoga Fetalai ua uma ona saunoa i ai le Afioga i le Palemia, i le faasologa o siitaga nei aua le paia o le aufaigaluega, e le gata i le Malo, a o pisinisi. O lea fautuaga e faavae lea i le maea ai o galuega o le iloiloga o totogi aupito maualalo sa faatautai a le Matagaluega ma le Komiti Faafoe e tusa ai ma le faiga faavae mo le totogi aupito maualalo 2024. I le maea ai o lenei galuega, faatulagaina ai le siitia o le totogi aupito maualalo i le $6.05, ma o le a faatinoina i totonu o le 3 tausaga i lona vaevaeina e faapea: Siitaga muamua, o le aso 1 Iulai 2026, $5.24. Siitaga lona lua, le aso 1 Iulai 2027, $5.65. Siitaga mulimuli, le aso 1 Iulai 2028, $6.05. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o nei faatinoga, e i ai lava iloiloga masani e tusa ai ma le Vaega 32 o le Tulafono o Sootaga ma Va Lelei o Leipa ma Galuega 2013, e tai 2 tausaga ma iloilo. Ae matau i le saunoaga a le Afioga i le sui usufono mamalu, pei e agai tonu i le vaega lea o le $6.05 pe ua tatau ona faatino i le tausaga nei. Ia ua manatu i lea tulaga, o nei iloiloga lau Afioga ua taunuu i ai le Matagaluega, ma o le le gautasi lea a le Matagaluega ma e faipisinisi, employers, e faapea foi e faigaluega, lea ua i ai le fuafuaga lea, e tai 3 tausaga ma siitia. O le manatu o le Matagaluega lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le faigamalo, e fai fuafua foi siitaga a le Malo i nai pisinisi. Ona ou oo mai lea i le tau o oloa, o le tau o le soifuaga pei ona laga e le Afioga i le sui usufono mamalu ma nisi foi sui usufono o sa lauga i lea vaega. O le a ou faamuamua atu i le tau o le suauu lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E talitonu ua silafia e le mamalu o le Palemene ma Samoa, taugata le soifuaga, e le na o Samoa, e le o aafia i lea tulaga. Ua outou silasila ma maimoa i televise ma upega tafailagi, ua matauina ai o lo o aafia le lalolagi atoa i lenei faafitauli, e aofia ai foi ma tatou paaga o lo o fesoasoani mai. E mafua lenei vaega lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o tau o fevaevaeaiga i atunuu tetele, lea ua i ai le suiga aemaise foi o faamai ua aafia ai le lalolagi i nisi o taimi. Ua taugata la le soifuaga e le o se mea fou, e sui lava tausaga ma fesuiai ai tau o oloa o lo o tatou faaaogaina. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le manatu ma le mataitu a le Matagaluega, le suauu o lo o, le tau o le suauu i inei i Samoa, e feoloolo le tau lea e faatau ai le suauu i inei i Samoa pe a faatusatusa i atunuu mamao. O le taimi nei i le atunuu, e $3.98 le tau o le lita o le penisini, $5.30 le tau o le lita o le diesel. A faatusatusa la o Niu Sila i le taimi lenei lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le tau o le penisini, e $3.24 i Niu Sila. A faaliliu i le tala Samoa, e $5.67 Samoa le tau o le lita o le penisini. A o le diesel, e $2.74 i Niu Sila, a faatusatusa i le tau i Samoa, e $4.80. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o Amerika i le taimi nei le tau o le penisini, e $6.03 le kalone, le gallon. A faatusatusa i le tupe Samoa, e $17.18 le kalone e tasi. A vaevae la le tau lea aua e 3.7 lita tasi le kalone, 3.7 litres 1 gallon. O lona uiga, e $4.70 le tau o le lita i Amerika faatusatusa ia tatou i le penisini. A o le diesel, e $6.80 le tau o le kalone, tusa lea ma le $19.40 Samoa. A faaliliu la i le 3.7 lita i le kalone e tasi, e $5.30 pe a fuafua i le tupe a tatou. E faapea foi i Peretania, o le taimi nei, 1.56 pauni Peretania le tau o le lita o le penisini. A faatusatusa la i le tupe Samoa, e $5.65. Faapea foi le diesel, 1.75 sene o le pauni Peretania, $6.40 Samoa. Faatoa foi mai foi lau malaga i Geneva, e $2 ma le 1 sene pe a fuafua i le tupe le Swiss franc. A faaliliu la i tupe Samoa, e $3.80 le penisini, a o le diesel, $2.19 le tupe Switzerland. A faaliliu i le tupe Samoa, e $8.32, a o le penisini, e $7.63. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua aumai faamaumauga nei a le Matagaluega, ia silafia ai e le paia o le Palemene, o atunuu tetele nei, e le tau ai ni vaa tetele Lau e Afioga aumai ai le suauu. Fofoga Fetalai. Ia malie avanoa le Minisita o lo o saunoa, ia o lo o i ai le faauilavea a Faleata 3. Se i tuu atu le avanoa ia Faleata 3. Faafetai. Manino lava le lau Afioga ne i taitaiseseina le tatou Maota, ua le faatasi ua faatele ona fai faataitaiga faapenei. O le upu masani lava o lena e silafia e le Afioga i le Minisita, ia e compare ina le apple i le apple. O le totogi o le tagata Niu Sila, e amata i le $30 i le itula le totogi maualalo po o le $25 le totogi maualalo. O taavale ia ma le penisini lea e maua e tatou, e faasa i Niu Sila, is a lower grade. lena e te silafia. E le mafai la ona faatusatusa faapea mea ia, ne i te i ua faaseseina ai le tatou atunuu. E fua, a maua lou totogi i le tala Niu Sila e $2,000 i le vaiaso, tasi lava le usuina o lau taavale tumu. A o tatou, ia lena ua e silafia, e $500 e tumu ai lau taavale lale i le vaiaso. Ia ae na o le $2,000 lea e totogi i le 2 vaiaso, lona faalua na usu le taavale uma le totogi o le sui usufono. Ia o ituaiga mea faapena, e le aoga i tatou finauga ia e fai. Ma le faaaloalo lava. Tulai mai lau Afioga i le Minisita. Ia se i onosai mai lau Afioga i le Minisita o lo o tulai mai le Taitai o le Malo. O lea e fautua atu ai i faauilavea a sui usufono, tatao le mea e tasi o lo o agai atu le Minisita e tau faamalamalama. E le i i ai ma se taimi talu ona tatou talanoa i le Palemene lenei ua tatou compare ni grade o ni penisini. A o la e sao lava le saunoaga a le sui usufono mamalu. Ae a faatulaga loa le tau, o la e sagatonu le faatulagaga o le tau. Ioe. Ae tatou te le i aumaia se isi grade ese atu, o lea lava tatou te alu lava i le grade lea na oka mai le amataga, 20, 30 tausaga talu ai, lea la tatou te alu ai i le taimi lenei. He is comparing, e fai le comparison o le mea lea e uunai mai pea ua taugata tatou nai isi itu o le lalolagi. O le a le mea e le ave ai le avanoa se i saausi pea le saunoaga a le Minisita? O la e faamalamalama mai, o atunuu la e i o la e lalata le paipa e utu ifo ai le suauu, a o tatou e sau le tanker i inei e sau e taumomoli mai le suauu, a o lea lava e taugofie tatou. O le D lena. Ma o le mea lena o lea e taumafai le Afioga i le Minisita e faamalamalama atu. Ia, tulai mai lau Afioga i le Minisita e faaauau lau saunoaga. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Se i onosai mai lau Afioga i le Minisita. E i ai se isi vaega e ese mai le faamalamalamaga a le Malo lea? O le leitio lea na fai i le taimi o le HRPP i le aumaiga o le penisini lea, e oo lava ia te au na ou ita i le faiga, na ou fesiligia ina ua fai na o le tasi le supplier. A o lea ua talanoa mai nei tagata lea ua aumai le kiso, faafetai i le Malo i le faiga o le deal lea, lea ua ala ai ona manuia tatou. Ma o le loan mulimuli foi a le HRPP, o le faiga o diesel tanks ia e i inei lea ua manuia ai tatou. Ma le faaaloalo lava. Faafetai. Ia, tulai mai lau Afioga i le Taitai o le Malo. E tele se tau saunoa i lena tulaga. Fai le deal lea o lea ou te i le HRPP, taimi lena e te le i i ai i le HRPP. O le faamalamalamaga lena. Ia, tuu atu le avanoa e faaauau le saunoaga a lau Afioga i le Minisita. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai foi i lau Afioga i le Palemia o fesoasoani mai. O le mafuaaga lau Afioga i le Fofoga Fetalai e ala ai ona aumai faamaumauga nei, o le mea moni lau Afioga i le sui usufono mamalu, e le faatusa Samoa ia Niu Sila. O Niu Sila o la e totogi le mea e nonofo ai, a o tatou, e leai. O le tau lea e faatau ai le penisini a Samoa, e le faatau ma tupe Samoa, e faatau ma tupe Amerika ma tupe Ausetalia. O lona uiga, e leai se eseesega o le penisini lea e faatau e tatou ma mea ia e faatau i Niu Sila ma Ausetalia. E pei o le agaga lena na ala ai ona aumai le faamaumauga, ia faatusatusa ai le taugofie o le penisini nei e maua e le atunuu. Ona ou oo mai lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai i le vaega lea o le tau o oloa. Sa ou matau mai i le saunoa le Afioga i le Minisita, ia pei ua oo i ai le fesili a le Afioga i le sui usufono mamalu o Faleata 3. O le mea e fia faamanino lau Afioga i le Fofoga Fetalai, le Palemene ma le faafofoga a Samoa, o le Price Control Board lea o le 2018, na faamamalu ai e le faigamalo lea talu ai le Tulafono lea o Faiga Faatauvaga, Fefaatauaiga ma le Puipuiga o Tagata e Faaaogaina Oloa ma Auaunaga 2016. Na aveese i le taimi lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai le Price Control Board, o i tonu i le taimi lea. O le Price Control Board lea la ua matau atu i afioga i sui usufono mamalu Itu Agai, ua pei ua tau le pua ma lafo mai i le faigamalo, a o latou sa aveeseina le pulega lea. O le Price Control Board, o i e pule faatonutonu ai tau o oloa. Ae na aveese i le 2018, ae fai faatauvaga tau o oloa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o i tonu lea e taumafai le faigamalo e toe faatu le Price Control Board. E pau lea o le malosiaga o le faigamalo e tau faatonutonu ai tau o oloa o pisinisi. O le tala fiafia la lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le paia o le Palemene, o lea ua uma ona pasia e le Kapeneta i le masina talu ai, toe faatu le tatou Price Control Board po o le Komisi lea e faatonutonua ia tau o oloa. Aua ou te manatu foi la tele se sao mo le atunuu. Mo le silafia e lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le paia o le Palemene, o le tele o oloa nei e faaaogaina e le atunuu i aso taitasi, oloa taumafa, e ui ina uma mai fafo le tele. E taunuu mai nei oloa i le atunuu ua i ai tau o oloa, ona faaopoopo lea i ai ma tau faalotoifale masani, pei o le tiute, lafoga faaopoopo mo oloa ma auaunaga, VAGST, ia ma pasene o le aufaipisinisi o faioloa, ona maua ai lea o le tau atoa, wholesale price, ia ma le tau faatau taitasi ai oloa po o le retail price. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le paia o le Palemene, o tiute ma lafoga ma pasene nei, o seleni foi nei o lea e fesoasoani i nai pisinisi laiti e tau atiae ai. O fesoasoani foi i le Tala o le Tupe a le tatou Malo. O le naunautaiga la lea o le faigamalo, e toe faatu le Price Control Board, lea e pei ona laga mai e nisi o sui usufono mamalu. Ma o le a... Ia, o lo o tulai mai le faauilavea a Faleata 3. Ia, faafetai i lau Afioga i le Minisita. O le uiga o lau fesili sa fai atu, po o fea e aumai ai e le Price Control Board le selling price lea ua alu atu le sikiina mo le moa e 120? E gofie lava lau fesili. Lona lua, o le mea lenei o le Price Control Board, a oo ina tele le supply, ua tele mea e maua faatauva lea, lea na tou tagai i ai, fia sefulu tausaga o pau ai i lalo tau o oloa, leaga o la e maualuga le supply. A oo loa la ina pau i lalo le supply ae alu i luga le faaaoga, ona fai loa lea o le Price Control Board e fesoasoani i ai i le taimi lenei. O le taimi la lenei ua manaomia ai, ina ua uma le Koviti ua pau i lalo le supply, ia lea ua tatou vaai i ai. E pei ona fai atu lau tala i lau fesili i lau Afioga, pei o le mea lea ua tupu nei, o le aumai o moa po o isi meaai, ona ave lea ona faatau bulk lea e isi faioloa ma faaputu, ona toe sii ai lea i luga o le tau. A o lea ou te fia malamalama, po o fea na fai mai e lau Price Control Board lea ua i ai nei le selling price lea o le moa. Ma le faaaloalo lava. Faafetai. Tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Minisita. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia o lea ua toe tali lava le sui usufono i lana ia fesili. O lea faatoa faatulaga le Price Control Board, ou te iloa o le masina fou faatoa amata ai. O le tulaga lea i le… Ia, ou te le o fia tali foi i le moa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O lo o tulai mai le sui usufono mo Samatau ma Falelatai. Ia, o le a se vaega e fia saunoa i ai e faauilavea ai? Ia, leaga o lea sa ou taua foi le taugata o le soifuaga, a o lea e matau atu o lea o le a see ese le Afioga i le Minisita. Ua saunoa manino foi le Minisita i le tau i le mafuaaga e ala ai ona alu i luga le tau o oloa ona e omai lava i fafo oloa ua i ai ma tau faaopoopo ia, aemaise o le siitia o le transportation cost. A o le matau a lenei itumalo i le faatuputupulaia pea tupe maua a le tatou Malo i lea tausaga i lea tausaga. E 2 lava mafuaaga ia i le matou matau. O le vaega muamua, o le alualu pea i luma o le system lea o le TIMS i le aoina o a tatou lafoga po o le VAGST. Ma le vaega lona lua, o le tax lea mai oloa. E penefiti lava le Malo pe a alu i luga le tau o oloa. A o le mea foi lea o lea e tatalo atu ai, tasi lea auala e tau fesoasoani i le tuuitiitia o le tau o le soifuaga, e tatau ona subsidize e le Malo tax o meaai ia e faalagolago i ai le mamalu o le atunuu i aso uma, ina ia maua se faamama-avega mo tagata. E pei o le soso atu lea ma le agaga faaaloalo. Ia, malo faafetai. O lo o tulai mai le Taitai o le Malo, se i tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Palemia. Lava ina ia malamalama leaga o lea ua tulai atu le sui usufono mo Faleata sa fia tu atu e tali le fesili lea na saunoa i ai le Minisita. O le set up ina o le tatou price, base price o oloa, seki mai le tiute. Ioe, ona aumai loa lea o le tau lena i le taunuuga mai o le oloa i totonu, faatoa tuu loa i luga tatou lafoga eseese, GST, lafoga o oloa, tau uma tuu i ai ma le totogi ma le polofiti a le faioloa, ia ona faatoa faataunuu lea. Aua e silafia foi le mea sa i ai tatou Price Control Board, e fua atu i ina le pasene e tuu i luga a le faioloa. A o le tatou standard price lea e masani ona i ai, e leai se faioloa e ova i luga o le 30%. 20 i le 25% le standard price sa tatou sau ai i aso ia. O lea la e taumafai nei le Malo tatou toe faafoi i ina, leaga ua toatele aufaipisinisi ua omai e foliga o se competition, a ua le competition, ua le toe competition, ua collude le mea. O lea la tatou te i ai i le taimi lenei. A tatou le toe foi e fai le Price Control Board, e le uma le mea lea o le tou, tulou lava, o le tou saunoa mai pea i le tulaga o lea e taumafai ai. Ae malilie tuu mai pea se i faatino le manaoga o le Malo. A sa outou vaai i aso ia, e te alu atu i luma o le faleoloa pipii mai le tau o le pauga suka, tau o le pauga masima, agiagi, mea uma. Ae taatia pea leaga o lea ua leva ona tatou alu i le upu lea supply and demand. Ia lea la ua tatou oo i le taimi lenei, a lea ua saunoa isi, na ona aumai lava o le pusamoa bulk faatasi, faasioki toe oso mai luga ua sii. Ae pei o le agaga lena o lea e tau faatulai atu, o lea ua sau le fofo. Let's work i le isi 6 masina po o le isi tausaga atoa, se i tatou mataitu po o le a le eseesega mai le taimi lenei i le mea lea tatou te mafatia ai. A o tulaga uma i le mea foi lea ua e saunoa i ai i le subsidise a le Malo, o mea na o la e tilotilo i ai le Malo, po o a nisi oloa e aveese tiute ae faataugofie le tau o le soifuaga. Ia ma le faaaloalo lava. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, se i tulai mai le sui usufono mamalu mo Faasaleleaga 3. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, leaga o le mataupu foi lea sa afea i le lauga a lenei itumalo. E taua tele le tulaga lea ua tatou i ai i le tau o oloa, leaga e le fou le mea lea o le eseese o le tau o oloa, lea sa ou taua anapo i le level playing fields. Se i vaavaai lava le Malo po o fea lea e tupu mai ai le mea lea. Faafetai o lena o le a fai le tatou Komiti lea, Price Control Board, ae vaavaai po o fea le mea lea, aua leaga e tasi le product, same supplier, luga o fata e eseese ai tau. Se i tagatagai i ai leaga e le tasi pe lua aufaipisinisi o lo o faapena ona aumai faitioga i mea ma complain ai i le eseese o tau ia. Ae faafetai o lena ua agai i ai lau Afioga i le Minisita ma le Matagaluega. Lona lua, lea foi sa avatu le fautuaga a lenei itumalo, leaga o lea sa outou faalogologo i le lea ua e talanoa mai i mea ia o tau o suauu. E moni. Pau lava le mea lea i le taimi lenei, ua alu i luga le tau, penisini ma suauu. Lea la sa avatu le tuualalo a lenei itumalo, ia faafetai o lea ua maua atu o lea o le a consider e le tatou Malo, pe i ai se vaega e subsidise ai le tau o suauu ona o lea e fou i tatou tagata le alu i luga. A faapea o lena e subsidise key food items ia, vaavaai agai i le suauu. O le isi mea lea sa fautua atu ai foi lenei usugafono, o le tulaga lea se i vaavaai i le tau o transport cost, aemaise le aufai taxi ma le aufai pasi, fua i le mea lea ua alu ai i luga le tau o le suauu. Faafetai i lau Afioga. Ia, tulai mai lau Afioga i le Minisita e faaauau le saunoaga. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai foi i sui usufono mamalu, faafetai i lau Afioga i le Palemia fesoasoani mai, faafetai foi i sui usufono mamalu. O le mea mautinoa lau Afioga i le sui usufono mamalu, subsidise ina o subsidize, o le mea lea a le Afioga i le Minisita o Tupe. O matou na faatonutonu o tau o oloa. Ia se i oo i le Afioga i le Minisita o Tupe a le Malo, ia ona saunoa lea i le tulaga lea o le subsidize o tatou oloa aemaise le suauu. Ia ae pei ona lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia tatou mataitu ia lenei 60 masina, o lea ua faatu le tatou Komiti, ia atonu e tele se suiga. Ae faafetai mo fautuaga, faafetai mo fautuaga. O le a mataala foi le Matagaluega. E pau lava si ou faanoanoaga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e tele o faitioga nei e oo i luga o le Facebook aemaise lava le pepa lea o le Observer, e leai lava ma se isi o oo mai i le Matagaluega. O lea e matala faitioga a le Matagaluega, Savaii ma Upolu. E le i oo mai lava se isi e faitio i ni tau o oloa ma tulaga faapea. Ia, ua faamauina le… A o lau fautuaga lena lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma faafofoga mai Samoa, o avanoa le tatou Matagaluega e lipoti mai ai pisinisi ia ua solia le Tulafono. Ia, ona ou oo mai lea i le Afioga i le sui usufono mamalu mo Vaimauga 3, i le tulaga lea i le polokalame lea o le sitiseni mo tupe faafaigaluega po o le Citizenship by Investment. Ia, faafetai i lau Afioga i le sui usufono mamalu i le laga o lenei mataupu, ma e faamauina foi le agaga faafetai o le Matagaluega, ia lea e lagolago e lau Afioga. E manatu foi o lau Afioga sa Minisita o Tupe, ia e iloa lou silafia i lenei mataupu. Ia, a o le taimi nei, ia o lo o faagasolo galuega a le Matagaluega faapea foi le Afioga i le Loia Sili, ia atonu o se taimi oi luma ona faaoo mai lea i tulaga i lea laga e lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ona oo mai lea i galuega faavaitaimi, lau Afioga i le sui usufono mamalu mo Faasaleleaga 2, tulaga i tagata faigaluega mai fafo o lo o tovaa mai e galulue i Samoa nei. E talosaga e lau Afioga i le sui usufono mamalu nisi foi e faafaigaluega. Ia mo le silafia e lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Palemene, o lea e mataitu e le Matagaluega vaega uma nei e tusa ai ma ala o le Tulafono. So o se tagata lava e talosaga mai mo se faatagaga e galue ai i Samoa, e tatau lava ona mulimulitai i alafua ma faiga faavae ua maea ona tapena e le tatou Malo ma ia ituaiga talosaga faapenei. E i ai foi suesuega ma sailiiliga masani e fai e le Matagaluega e fesoasoani atu ai. Ae o lo o i ai le faatagaga lena lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ae ou te manatu, ia, e i ai lava suesuega a le Matagaluega i lea tulaga. Ona oo mai lea i le Afioga i le sui usufono mamalu mo Aleipata Itupa i Lalo. O le lisi lea faaleoleo po o le reserve list lea na taua e le Afioga i le sui usufono mamalu. Ia mo le silafia e lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Palemene, ia, e i ai lava pisinisi ua faaleoleo mo tatou tagata. O le reserve list i le taimi lenei lau Afioga, e 6 ituaiga pisinisi e i lalo o le lisi lea faaleoleo, e aofia ai pasi mo femalagaaiga a tagata lautele, public transport, taavale laiti, taxis, taavale totogi faalisi, rental vehicles, oloa faatau taitasi, retailing, ma ili laupapa, ia ma tulaga i elei, e faaaoga ai le upeti. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le isi foi lenei mataupu e tele ina laga mai e sui usufono. Ua tele foi ina ou vaai ai i faasea ma ua fai pamu penisini a e mai fafo, ua fai le faleoloa. E oo mai i le taimi lenei, e le o oo atu lava se faitioga i le Matagaluega. O le tatalo foi lea i le paia o le tatou Palemene, a mataitu tulaga faapenei, logo mai le Ofisa, aua o lea lava e malu. O lo o faagasolo foi iloiloga o lenei tatou reserve list, o la ua i le Matagaluega o le Ofisa o le Loia Sili. E fuafua e tatau ona maea i se taimi e le o toe mamao atu, toe iloilo le tatou lisi lea, pe toe faaopoopo i ai nisi ituaiga pisinisi i totonu. Ia o le naunauga o le Matagaluega, ia ave pea le manuia i tatou tagata. Ia lea ua oo mai le Afioga i le sui usufono mamalu mo Faleata 3, ua oo tonu i le pusamoa. Ia, lau Afioga, o le $120 lea na avatu, o le selling price. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, malie avanoa le Minisita o lo o saunoa o lo o tulai mai le sui usufono mo Faasaleleaga 3. E taua tele le tulaga lea ua saunoa i ai le Afioga i le Minisita. Faafetai i lau Afioga i le mea lea o le reserve list. E le fou le problem lea. E pei la o lea e talanoa mai i faleoloa, faleoloa laiti. O le tele o faleoloa la e resitala i le Matagaluega i le igoa o le tagata Samoa, ae te alu atu e siaki le faleoloa, e ese i latou ia o lo o operate ina mai. Ma o le common problem lena o lea o lo o sasao nei, ma ua leva foi ona avatu le mataupu lea sa lotea foi i totonu o le Chamber of Commerce i le isi taimi lea. Faafetai o lea o lo o i ai le finagalo o le Matagaluega se i toe vaai pe extend. Ae tatau lava foi ona… aua o lea e faapea mai e le o lipotia atu. O le talosaga i lau Afioga ma le Matagaluega, se i o e vaai, leaga o le tele o le tatou reservist lena, e leai ma se area o business i le mea lena, ua le operate ina ma e le o tausisi i ai tagata i le taimi lenei, se i tagai i ai faamolemole lava. Aemaise o tulaga faalelola isi, ia rental cars, ua tele foi tagata ua na ua lote mai, atonu ai o sitiseni ma tulaga faapena, but se i vaavaai lava i ai. Leaga o nai pisinisi na e tatau lava ona puipui mai e fai e nai o tatou tagata, fai tatou operate ina, ae ave pisinisi lapopoa ia i latou o lo o omai e invest i totonu o Samoa. Ia o le a ave uma lava e latou nai pisinisi laiti ia, o i ina la e maua ai le tatou pau falaoa ma tautua ai nuu ma Ekalesia. Ae taua tele le vaega lea lau Afioga. Faafetai. Ia, po o maua mai e lau Afioga i le Minisita le vaega o lo o faauilavea ai le sui usufono? Ia, faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Pei o le mafuaaga lea o le fai atu e logo mai. Ua uma galuega a le Matagaluega, ua soo uma Upolu ma Savaii, e leai ma ni tagata faapea o i ai. O le mea lea afai e silafia e lena itu ni pisinisi faapea, ia logo mai. A o le Matagaluega, vaiaso taitasi e alu ai asiasiga. E le malolo asiasiga a le Matagaluega. Ona ou oo mai lea i le pusamoa. Lau Afioga i le sui usufono mamalu mo Faleata 3, ia lena e te silafia, e le mafai e le Matagaluega ona avatu se pusamoa e $90, $80 e suiai le tau o oloa i lea vaiaso ma lea masina. A avatu la e $90 ae sau le vaa e $200 le pusamoa, o le a le mea e mafai ona fai e tatou? O tau ia e fai e… Ia, pei ona ou fai atu, o lea ua faatu le tatou Price Control Board, ia atonu o i e foia ai le faafitauli lea. A o le 120 e pei ona taua e le sui usufono mamalu, leai o le selling price, ia aua ne i ova i luga, ae oo mai i le taimi lenei, e leai ma se faleoloa o oo i se 120 se tau pusamoa. O lea lava e i lalo o le 80 ma le 90. E le iloa po o ni moa Amerika. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e leai se manatu aua sa ou faapea ua see ese le Afioga i le Minisita ma le mataupu. Ia ua ala ona ou toe tu atu o le toe taumafai e… E le o le uiga lena o lau faamatalaga lau Afioga. A tatou vaai la i le alu a le tau o le moa lea e i i, lea o le a alu lava e tulituli ai le 120. O lea ua alu lava e tuli. O le mea lena o lea na fia maua ai, po o se i toe talanoa po o fea le mea na seki mai ai pei ona ou fai atu. E ala la ona inaina tatou i le mea lenei o le moa, pau lea o le protein lelei lea e i ai, e moni lava o le protein e fesoasoani i tagata lautele ma o lea e available tele, ma o lea e tele ina faatautele i le atunuu. Ia ae le na o le fesoasoani atu i lau Afioga, leaga e ua ou toe tu atu ae lou tali mai. Faafetai. Ia, malo faafetai. Se ua tele foi taimi o tatou talanoa i lenei mea o le pusamoa. Ae i ai lava lou talitonuga lau Afioga i le Minisita, e set up loa le Price Control Board, o i ina e control mai ai uma tau nei e femeimeiai. Ia tulai maia e faaauau lau saunoaga. Faafetai. Ia faafetai foi i le sui usufono mamalu. Ona oo mai lea i le Afioga i le sui usufono mamalu mo Vaimauga 2. O galuega faavaitaimi, ia po o le resitalaina o sui auai mai le Fono Faavae. Ia o le mataupu lenei lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia o le silasila a le faigamalo, o faiga faavae fou nei e puipuia ai galuega faavaitaimi. Ua uma foi ona pasia ma talanoaina e le Kapeneta le faamoemoega lava o le faigamalo ia i ai le sao o itumalo i alo ma fanau ia e ave i fafo. Ua matauina e le faigamalo le tele o faafitauli, ia o lena foi e silafia e le paia o le Maota. O le faiga la lea ua taumafai i ai le faigamalo, ia ave i fono faavae ma itumalo ma nuu i tua e fili mai e latou alo ma fanau e o i galuega faavaitaimi, ia e i ai le pule faamalumalu foi lea ia foia ai faafitauli, aemaise ua maliliu ai nisi, se i tulou, i alo ma fanau i galuega faavaitaimi. Ia o le naunauga lena o le faigamalo, ia ave i tua i fono faavae, ia e faigofie ona fai ai le upu ma faatonu. Ae ou te manatu foi, o la e toatele le Komiti. E pei o le atugalu o lau Afioga i le sui usufono mamalu ua tele ai galuega a le Fono Faavae, e 35 sui o le Fono Faavae ma le Ofisa e toalima, ia o lena e lava le aufaigaluega. Ia ona ou oo mai lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai i le... Fofoga Fetalai. Ia, o lo o tulai mai le sui usufono mo Vaimauga 2. Ia malie lau Afioga i le Minisita se i tuu atu le avanoa. Faafetai i lau Afioga i le Minisita. Ia, ua manino foi le faalogo a lou nei sui usufono. Pau lava si vaega o le popolega, ia ne i aumai le lisi ae faaleaoga e le tatou Ofisa. Ia ae o le a avatu pea le faatuatuaga. Tatalo mo lau Afioga, ia manuia tele le tatou faamoemoe, tatou galulue faatasi aua le tatou galuega faavaitaimi. Faafetai. Faaauau le saunoaga a lau Afioga i le Minisita. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Faafetai foi i le sui usufono mamalu. E le toe aumaia ni lisi. Ua uma ona faamalamalama le mataupu lea. O le system o lo o faaaoga e le Fono Faavae, na ona ta lava i totonu, sau i totonu o le matou ofisa. E le toe i ai la ni lisi foi ia lea e sue ai tupe a sui usufono, ae ua fai sao lava i luga o le computer, ia sau sao loa i le ofisa le igoa o le sui o le tatou itumalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, se i toe tuu atu le avanoa Faimaimago 2. Ia, o lea ua savali le fa o Paeaiga e leai lava ma so'u lisi o ni tagata e aumai i galuega faavaitaimi mo le silafia. Ia, e le... Ia, malo faafetai i lau saunoaga lau Afioga, ia ona o le le malamalama, ia ona o le tulaga foi lea, ia o lo o i ai lava le matou Taitaifono ma le Fono Faavae. Ia atonu i se taimi, ia o le a valaau mai foi le matou Taitaifono e auai atu foi lou sui usufono, ia pe ou te savalivali ai foi pei ona aumai foi e le saunoaga foi a le Taitai o le tatou Malo, ia o le a faapena ona fai mai foi lea galuega. Ia ma le faaaloalo lava. Tuu atu le avanoa i le Taitai o le Malo o lo o tulai mai. Ia, na ona faamanatu atu lava lau Afioga i le Minisita, e i ai le resitala. E resitala uma Fono Faavae, ia ona e koneti loa lea i le system lea e te saunoa mai ai e omiomi mai lava e le Fono Faavae, ia maua e lou ofisa. E $1,000 le registration. Ia ona e nofo lava lea o oe ma fai lau lisi agai i luga o le computer system, ona e entitle loa lea i malaga, o i fafo. Ia, malo faafetai. Masalo o le lisi lea i le polokalame foi lele le LEAP pe a faapea e sao lau matau atu lau Afioga i le Minisita, e $1,000 ai. Ia, Ia, faaauau le saunoaga lau Afioga. Lea lava lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai foi i le Afioga i le Palemia. E $1,000 e resitala ai le Fono Faavae. Ou te manatu ua uma ona faamalamalama uma i a outou afioga. Ia, ae matau atu i le Afioga i le sui usufono mamalu, ia o le taulaga, o galuega faavaitaimi, o galuega faafaatoaga, e aoga i matou nei i nuu i tua. Ia, ona ou oo mai lea i le Faalapotopotoga o Taui i Faalavelave Faafuasei po o le ACC. Faafetai foi i afioga i sui usufono mamalu na afea le Faalapotopotoga, ia le Afioga i le sui usufono mamalu mo Faleata 2, ia faapea foi le Afioga i le sui usufono mamalu ia Vaimauga 3. Finagalo e aveese le lafoga lea, o le lafoga suauu po o le fuel levy. Finagalo le sui usufono mamalu mo Faleata 2 e aveese lea lafoga aua ia maua se faamama-avega mo latou, tatou tagata, taugata le penisini ma le kiso. Ia, finagalo o le Afioga i le sui usufono mamalu mo Vaimauga 3, ia pei o le mea lava e tasi, subsidise le tau o le penisini ae aveese le lafoga. Ia o le tali lenei na tuu mai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lenei lafoga suauu o lo o aofia ai i totonu o le 5 sene i le kalone suauu e tasi o lo o toesea mai ai e aoina ma faaaogaina e le Faalapotopotoga e pei ona aiaia i le Fuaiupu 53 o lana Tulafono Autu 1989 mo le faatinoga o taui ma faamanuiaga mo tatou tagata e aafia ma faamanualia i faalavelave faafuasei, aemaise lava i tulaga i taavale afi. Ia, e tele le afaina o le Faalapotopotoga lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Palemene pe a aveese lafoga nei. O lafoga nei o lo o fesoasoani i galuega a le tatou Faalapotopotoga. Ina ne i galo i le Afioga i le sui usufono mamalu, o le ACC, e tele lona sao i le Malo, e le gata i taui faafuasei, a o nisi tulaga e manaomia e le faigamalo. O le mea lea, e teena le talosaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, o lo o maua o lo o tulai mai le sui usufono o le Vaimauga 3. Ia, se i tulai mai po o le a se vaega. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E leai se agaga e faalavelaveina le folasaga a le Afioga i le Minisita. Faafetai foi i le tapenaga i le folasaga malamalama. Ia o le tulaga lea sa taumafai atu ai i le mea lea, lau Afioga, ou te le i taua foi le tulaga lea i le ACC. O le mea lea sa taumafai atu ai, silasila le Malo i se auala mo le taimi nei, subsidize ai la le levy lea, aemaise lava le levy lea, o le levy lea ou te refer i ai o le levy lea e pay e le supplier. Tulaga lea, ia lea sa faapea e taoto atu i le Afioga i le Minisita o Tupe, aemaise foi lau Afioga e silasila i ai. E i ai auala e fai ai mo le taimi nei, ae le faapea o le a tatou tumau ai. Tulaga foi lea. E malamalama lelei foi lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le tupe lea e i ai o lea e i totonu o tatou tupe ia e fuafuaina, le levy lea. Ae leai la se agaga foi lea faapea e aveese. A o le tulaga foi lea, e i ai faalapotopotoga a le Malo e mafai ona latou subsidise ina le mea lea mo le taimi nei, ia se i tatou mataitu le tau o le suauu mo le agai i luma. A faapea loa e toe foi sona tulaga lelei, ia tatou toe foi foi lea i le tulaga o lo o i ai nei. Ia ma le agaga faaaloalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Faafetai tele i le Afioga i le Minisita. Faafetai, faafetai mo le sui usufono i lona finagalo o le faauilavea. Ia tulai mai lau Afioga i le Minisita. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia se i toe onosai mai lau Afioga i le Minisita Faleata 2 lea ua tulai mai. Se i tuu atu le avanoa. Ia, e momoli atu le faafetai i le Afioga i le Minisita. E le pule lava se isi, e pule lava ia. A e manao lava e talia, talia. A le manao foi e talia, ia aua le talia. Na o le tuualalo sa avatu, ae le faapea o le a alualu ai pea i le taimi lenei. O se fuafuaga i le taimi lenei i le alu i luga o le tau o le suauu. A uma le vevesi lea e vevesi ai ua toe normal mea uma, ia toe ave le tupe a le ACC. A o le agaga lava ia, ia o le tuualalo ina ia tau aumai ai i lalo le tau o le penisini lau Afioga. Faafetai. Ia, e tutusa lelei finagalo ia e lua, Faleata 2 ia ma Vaimauga 3. Ia, saunoa lau Afioga i le Minisita e tusa o finagalo faaalia. Ia, malo faafetai i afioga i sui usufono mamalu, faaauauina ia tuualalo foi. Oo mai lea i le sui usufono mo Falealupo, faamanuiaga mo tagata faigaluega litaea. Na fesiligia le faagasologa o le faamanuiaga lea a le ACC, ua 30% e toe faafoi i tagata faigaluega. Ia, lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ia, malie lau Afioga i le Minisita leaga o lea ua amata loa lau folasaga a o lea ua tulai mai le faauilavea a Falealupo. Se i tulai mai le faauilavea a Falealupo. Tulou lava, faamalie atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faamalie foi i lau Afioga i le Minisita, se i toe faaauau mai lava ona ua e oo tonu lava i le mea na ala ai ona ou tau tulai. Ona sa ou taua foi le ACC ae sa ou na faapito se manatu i le refund foi nei o le 30% o se vaega lea o le anavatau a le Malo. Sa ou faapea au ia e ese le taua o le toe faafoi o le 30% a i latou e saofaga o le ACC. Faafetai lava. Ia, po ua maua mai e lau Afioga i le Minisita, o le faafoiga o le 30% o le tupe foi lea e aveese Faafetai lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O lea la ua oo atu i ai, a o lea ua... Ia, tulai maia lau Afioga. Ia, Ia, sau lau Afioga i le Sui Palemia. E sao lau Afioga, ae malie leaga o lea ua tulai mai le Taitai o le Malo, masalo la o le atoaga lea. Lau Afioga i le Palemia. Ua ou tulai atu lava e talia le fautuaga a Vaimauga 2 ma Faleata 2. Taatia mai le tuualalo lea, o mea lava e mafai ona fetuunai. Ou te iloa o le a avatu le tali a le Minisita o Tupe i le auala e fai ai, ae taua. A o lena foi e te lua silafia, o le ogaoga ia o le aafiaga o mea tau tupe faatulagaina. Ae i ai le auala e fai ai, ae taatia mai ma faamauina le faamoemoe. O le mea lea e saunoa mai ai le sui usufono mo Falealupo, ioe, o le tasi lenei Matagaluega ua tilotilo i ai le tatou Malo i le fetuunaiga o le Tulafono. Ua leva tele ona taatitia Tulafono nei talu ona faavae le Faalapotopotoga lenei o le Taui mo Faalavelave Faafuasei. A ua i ai vaega ua tulai mai ua le toe talafeagai i le taimi lea ua tatou i ai. E tetele alagatupe ma le tamaoaiga lea e taatitia i i, ae le o iloga lava ona tulai i se tulaga, pei ua fiafia lava le Matagaluega as long we have a big amount of money in the bank, term deposit, ona pei lea o le achievement lena. Ua uma ona faatonu le Pule Sili o le Matagaluega, amata ona lauliliu le Tulafono. Tele ia o isi mea na maua mulimuli. Ei, tulou lava le taua, e i ai isi tamaitai Samoa na aafia i le fana. Ioe. O le taimi lenei, Masalo ua le i lalo ifo o le $600,000 le pili, o lea lava e cover e le Ofisa o le ACC. Ana le tupu la isi faalavelave na toe manaomia ai se ioega a le Kapeneta e tau faapea e $250,000 loa le siitaga o mea totogi, avatu lea i le Kapeneta. Ona tilotilo lea i ai le Kapeneta i le mea lena. Ae maua ifo, e tatau ona toe fetuunai faiga faavae a le Faalapotopotoga ina ia laugatasia tagata uma. O le 1% lea e totogi e oe ma le pasene lea e totogi e lau tagata faigaluega, o se faamanuiaga o lea ua tatou vaai i ai, it is about time, e tatau ona i ai le vaega o le tupe lea e toe faafoi lava o e ona le tupe. After all these years, o isi lava tagata ua maliliu leai se mea na avea. O isi foi tagata e mamai ma gasegase, lavevea, e le o maua uma le tupe lea e faatino. O lea la i le taimi lenei, ua uma ona ave le faatonuga i le Faalapotopotoga o Taui mo Faalavelave Faafuasei, ua tatau ona toe fuli le Tulafono ma toe maioio. E aafia ai la ma le mea lea e saunoa mai ai le sui usufono mamalu mo Falealupo, leaga ua uma ona taua i le anavatau a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, e i ai le vaega o le pasene e tatau ona toe faafoi i tagata e ona le saofaga na fai. E tai pei o le mea la e i ai le NPF. O le a le vaai a le NPF i le taimi lenei? E i ai taimi e mafai ona e nono i lau lava tupe, e i ai foi taimi e faaopoopo ai i luga pasene o mea uma o tului mo au lava tupe. A o le tatou taui o le faalavelave faafuasei, ia o lea lava e taatia ai i i. Ua manatu le Malo e fai le lauliliuina e toe teuteu le Tulafono ina ia laugatasia uma tatou uma lava nei, e ave le tatou tai 1% ma le isi pasene lea e totogi mai e tatou tagata o lea tatou te faigaluega ai. Ia o le faamalamalamaga lea ma le faaaloalo. Malo faafetai. Ia o lea ua malamalama lea vaega e tusa o le faamalamalamaga a le Taitai o le Malo. Ae ou te le i toe tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Minisita, ia se i fesoasoani atu lava le Nofoa e uiga i a tatou faauilavea. Malie afenoa sui usufono o lo o i ai le finagalo e faauilavea i se mataupu sa e saunoa ai i lau lauga faalauaitele. E i ai le agaga o le Nofoa, tuu le avanoa i le Minisita se i fola mai ai, aua o lou finagalo sa faafesili, atonu o le folasaga lea a le Minisita e maua ai le tali o lau mataupu, ia ona le mafai loa lea ona e tulai aua o la ua tali lau mataupu. Ae a tatou o i le tulaga lea, ia ona i ai lea o le manatu o le a toso le tatou galuega. Ae tuu le avanoa se i fola le Minisita, o se vaega na faafesili i ai ma sou finagalo fia malamalama, atonu e lavea i le finagalo o le Minisita ma lana saunoaga, ia ua maua ai ma lou avanoa, o lea ua malamalama lou finagalo. Ina ne i te i ua tatou o e tulituli taitoatasi ia faauilavea, ia a ua toso ai le tatou galuega. O le mea lea, e fesoasoani atu le Nofoa i le vaega lea. O le a tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Minisita, ua manatu foi ia ua vela le fala. Tuu atu le avanoa e saunoa. Ia faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ou te manatu foi e faafetai i lau Afioga i le Palemia, ia ua tali manino foi aua le faafesili a le sui usufono mamalu Falealupo. Ona ou oo mai lea i le tulaga o le Ofisa o Atinae o Pisinisi Laiti po o le Samoa Business Hub. Sa afea i saunoaga a le Afioga i le sui usufono mamalu foi o Falealupo talosaga e tauala atu i Fono Faavae mo ni vaegatupe e mafai ona nono atu i tagata lautele e amataina ai atinae laiti ma pisinisi e avagalima ai manaoga o aiga i aso taitasi. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e fia tali atu faapea i le Afioga i le sui usufono mamalu, e lua ni faalauiloa sa faia i Salafai, ma sa ou lauga ai i i Vaisala, faalauiloa a le matou ofisa i le $3 miliona lea a le Malo lea ua tuu atu i le Samoa Business Hub, ia aua la tulaga ia e saunoa ai le Afioga i le sui usufono mamalu, seleni a le Malo e fesoasoani ai i pisinisi laiti. Ia, o nei nonogatupe lau Afioga i le Fofoga Fetalai faapea foi le paia o le Palemene, ua matua mama lava tului, na o le 6%, ma e amata i le $1,000 i le $10,000. E tusa la ma faamaumauga lata mai, e silia ma le $1 miliona ua mafai ona faamatuu atu i le au faiatinae i totonu o Salafai, e aofia ai ma le itumalo o le Afioga i le sui usufono mamalu. Ia, e fiafia foi e faailoa atu lau Afioga i le sui usufono mamalu ma le paia o le Palemene, o lea a pasia le Tala o le Tupe, ua siitia i le $5 miliona le auaunaga lea a le Samoa Business Hub. Ia, ma ua tele foi le faamanuiaga i le tatou atunuu, aemaise lava i pisinisi tau amata. Ia o le naunauga lea o le faigamalo, ia faasafua i tua le manuia, ia e le gata i Upolu nei, ae faapea foi Salafai. Ia, tali atu lea i lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ia, sa saunoa foi le Afioga i le sui usufono mamalu mo Vaimauga 4, e taua ai ni avanoa faipisinisi mo sui usufono o lona itumalo, e manaomia foi ni fesoasoani mo ni atinae e tua i ai lona itumalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le polokalame lava lea e tasi a le Ofisa. Ia, o le itumalo o le Afioga i le sui usufono mamalu, o lea e molimau mai le Ofisa, e toatele foi nisi ua faamanuiaina i le polokalame lenei. E tusa lava le Naumauga ma Faleata, ia, e toatele i latou o lo o faamanuiaina i le polokalame nei. Ia ou te manatu foi la, ia, ua tali foi le faafesili a le Afioga i le sui usufono mamalu mo Vaimauga 4. Ona ou oo mai lea i le Pulega o Tagata Tafafao Maimoa mai Fafo. O le a ou amata atu foi i le Afioga i le sui usufono mamalu mo Falealupo. E taua le galuega lea i lana faapalenigia o le canopy walk. Ua faamauina le talosaga a lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ma e tau o le taimi nei, ua uma ona faatino le galuega a le kamupani mai Niu Sila, suesuega ma tapenaga ma le ata design, faafouina o le auala lea o le canopy walk. Ia pei ona ou taua i le ta talanoaga, ia, aumaia lou faatuatuaga. O lea la ua i ai seleni e fai ai. Pau lava le faatinoga, ia o le vaai a le Pulega pe fia se tau e alu i le galuega. Ia a o le taimi nei, o lea ua amata ona faatalatalanoa ma faatali foi le ata mai le kamupani mai Niu Sila. Ona ou oo mai lea i le Afioga i le sui usufono mamalu Faleata 1, le Afioga Tufia, ia, Papa Seea, Sliding Rocks. Mo le silafia e lau Afioga i le sui usufono mamalu, ua uma lau asiasiga i le tulaga lea i le mataaga pei ona sa talosaga mai foi lau Afioga i le sui usufono mamalu i le Tala o le Tupe talu ai. Ia ua fiafia foi e faailoa atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Palemene, ia o lea foi ua tapena le galuega a lau Afioga i le Tufia. I le tulaga o le Papa Seea, ia o la ua i ai le seleni e faatino ai le galuega. Pau lava le vaai a le Pulega i le matou o atu, o le galuega sa talosaga ai, e tele se galuega e fai. Ia a o lea ua faatonuina le Pulega, fai faalelei le auala alu i lalo, se i tulou, aemaise nisi vaega o le mataaga. A o le tulaga lea sa fuafua e fai, ia e tele se seleni e alu ai lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ia ae o le a taumafai pea le Pulega e faamatagofie lea vaega o le atunuu. Aua e sao lelei lau Afioga i le sui usufono mamalu, ia e tele foi malo mai fafo e asia lea vaega o le mataaga a le Afioga i le Tufia. O nisi o sui usufono mamalu na laga ia... Lau Afioga i le Fofoga Fetalai... Ia, o le a tuu atu le avanoa ia Faleata 1, masalo o le vaega tonu lea o lea sa e finagalo i ai, lea ua oo i ai le saunoaga a le Minisita. Saunoa. Faafetai atu i lau Afioga i le Minisita. E leai se agaga e faalavelave i le saunoaga, o lea ua manino ma faafogafoga mai foi le itumalo ma i latou o vaaia lenei faamoemoe. Faanaunautaiga lava ina ia maua le auala e faatosina mai ai turisi. Ae na faamanatu atu i lau Afioga aua o le mea lea ua auala mai ai le fesoasoani o le tupe lea e tuua i fesoasoani ia mai fafo i turisi. Ia ae pe sao lau faalogo o lea ua i ai ma le $100,000 a le Fono Faavae e auala mai i le turisi, o lea ua maua ua uma ona logoina mai o le tupe la lena e faatatau mo le faiga o le fale. Ae moni lau saunoaga e le faigofie le auala ina ia mafai ona saogalemu tagata turisi, ia ma maua foi se avanoa e faatoatele mai nisi e mafai ona o atu i le mataaga. Ae faafetai tele i lau Afioga i le Minisita. Tali faaaloalo mai. Malo faafetai mo le finagalo faaalia o le sui usufono mo Faleata 1. Ia faaauau lau saunoaga lau Afioga i le Minisita. Ia, faafetai lava i lau Afioga i le sui usufono mamalu. O tulaga lea i mataaga faaleaganuu po o measina a le atunuu. Ia, sa saunoa i ai le Afioga i le sui usufono mamalu mo Falealupo, faapea foi le Afioga i le sui usufono mamalu mo Alataua i Sisifo, Palauli 3, faapea Tuisalega 1. O lo o ua i ai fuafuaga a le Pulega e asia le tele o ia mataaga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e faailoa ai foi i itumalo ia polokalame o lo o tapena e le Pulega. E i ai foi nisi o mataaga i Palauli faapea foi Satupaitea, o lea ua i ai le faamoemoe i faigapaaga a le Pulega ma le Ambassador a Saina e faatino ai nisi o suesuega. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le faigata o isi mataaga ia i le atunuu, e fai sina mamao ma le alu tele. Ua uma foi le asiasiga a le Pulega, pei o le tulaga lava lea pei foi ona taua e Afioga i sui usufono mamalu, o auala, o auala e oo ai i mataaga nei. Ae talosaga atu, ia aumai outou faatuatuaga, taatia mai i le Pulega, o le a galulue foi ma le Afioga i le Minisita o Aualatele a le Malo ma tapena vaega ia, aemaise foi faailoilo, faailoilo o mataaga nei, e pei foi ona taua e le Afioga i le sui usufono mamalu mo Faasaleleaga 3, se tasi foi o toa manumanu i le atunuu le fetalaiga ia Namulauulu Aubaki. Ia, aumaia lou faatuatuaga lau Afioga i le sui usufono mamalu, se i talanoa foi le Pulega pe maua se seleni e faatino ai lea faamoemoe. Ou te manatu o se tasi lea tulaga taua aua lava le faailoiloaina o Samoa i fafo. Ia ona ou oo mai lea i le tauila, faamoemoe o le faigamalo e ala i le tatou vaiaso o le teuila, ia na laga i le saunoaga a le Afioga i le sui usufono mamalu mo Vaa Fonoti, ia faapea foi le Afioga i le sui usufono mamalu mo Vaimauga 2. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea ua tanoa faalele le Afioga i le Palemia ma tali manino i le tulaga lea. O le mea moni lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le paia o le Palemene, e leai se naunauga o le faigamalo e taofi le vaiaso o le teuila. O le naunauga sa i ai, ia o tutusa le sisigafua ma le teuila. O lea la ua tali manino le Afioga i le Palemia, ia, o lea o le a tapena le Pulega ma le faigamalo i suiga, suiga mo le vaiaso lea o le teuila. O le a pei o le tu ma aga, arts and culture, ia ma tatou taaloga faaleaganuu. Pei ona silasila foi i le sisigafua, o le a toe faafoi uma mai tulaga ia i le tatou faamoemoe o le teuila. E oo foi i le tugafaatasi, ia, o le a toe faatino uma nei vaega, ae taualuga e le sailiga o le tausala a Samoa. E momoli lau faafetai i le Afioga i le sui usufono mamalu mo Vaa Fonoti. E tasi lea sui usufono e le fai pisinisi e tele ina afea e tatou malo mai fafo. Afai foi la o tuualalo mai le Afioga i le sui usufono mamalu, ia e amanaia foi e le Pulega, ua iloa foi le tautua a le uso aua le Ofisa o Turisi. Ia, a o le finagalo o le Afioga i le sui usufono mamalu mo Vaimauga 2, pe lava le $200,000 e faatino ai le faamoemoe, ia faafetai lava fesoasoani mai. Faafetai lava i lau Afioga. Ia atonu o lea e le i faia le isi, ia se i uma ia talosaga i le Minisita o Tupe ma… Ae o le taimi nei, ia atonu e taatia mai, o le a sue foi ni kamupani e fesoasoani i le faamoemoe e sponsor ai le tatou teuila. Ae faafetai i le fesoasoani mai a lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ia, ona oo mai lea i le sui usufono mamalu mo Vaimauga 4, e talosaga foi i le tulaga i faleoo ma… Ia, lelei foi lea se i fai ma fai se malologa a lau Afioga i le Minisita, ua alofa atu i lou tulai umi, o le a lafo atu i le Taitai o le Malo o lo o tulai mai. O tulaga o mea ia o mataaga, e tau lava ina avatu pea le upu faalaeiau e faalautele ai le finagalo o le Minisita. A o faafofoga mai itumalo uma lava o lo o i ai mataaga a le atunuu, o i tonu lava la outou matafaioi i le mea lea ua amata ona faagasolo atu. E pei foi la o le mea lea e saunoa ai le Tupufia ia Papaseea. Ua tatou iloa uma lava le talaaga o Papaseea ma lona talatuu sa i ai. E oo foi la i le mea lea na ou fai atu ai i le asiasiga i Falealupo, e matautia le mea la e taatitia i o. Ua fiu foi le Ofisa o Turisi e promote i aso ia e le i oo lava i le mea e tatau ona oo i ai. O le taimi la lenei, o le ala tonu lena o le tau fatufatu o le tatou art and culture lea ua faasolo. O i, e matua tulai mai lava Fono Faavae, o a ni mataaga o i totonu ia outou, o le taimi tonu lava lea. O le taimi tonu lava lea. O lea ua faataavili gaoioiga a le tatou Ofisa o Turisi. We are now in the digital system. Tatou vaai i le faaaogaina o upega tafailagi, le Facebook ma le YouTube e promote ai Samoa i auala eseese. Na logoina au e le Pule Sili o le tatou Turisi a o malaga fata a o ou tauavea le Matagaluega. E 3 lava aso ae tatou talanoa i le tasi, lata i le 2 miliona viewers. 3 lava aso o le sisigafua. O le taimi lenei fai mai o la e ua latalata i le 10 miliona viewers ua latou tilotilo i le tatou sisigafua lea na fai. O le a la le mea lena e sau i ina? O le faalauiloaina lena o Samoa i le taimi lenei. Sa tatou o lava e faalauiloa i le faalauiloa lea faatatou, lea sa tatou i ai. O le taimi lenei, we have to utilize the technology, Facebook, YouTube, o a uma isi mau mea eseese e faalauiloa ai le atunuu i fafo, fai. A o le faamoemoe la o lou tulai atu e faamamafa le tulaga lea, lea e faafofoga uma mai 51 itumalo, a o i ai ni mataaga i totonu o itumalo taitasi i le taimi lenei, o le taimi la lenei o tatou e o loa e agai e faaaoga le Fono Faavae e matuai teu faalelei mea ia, ia ma faatulai loa mo le faalauiloaina o Samoa. O le aso la lea e saunoa mai ai le Afioga i le Minisita, ia, aua e te lotovaivai. O le tatou sisigafua, na o le $500,000 le budget na amata ai, se i fono le paa ma ona vae, ua lava lau $200,000 lena e amata ai. Ia ona tatou talanoa loa lea po o fea e fai i ai le tele o le mea lena e te finagalo e fai, ma le lautele o le mea e atoa i ai le taualumaga ma le mea lea na ou taua mulimuli nei, o mataaga i totonu o itumalo uma o Samoa. Ma e matautia le mea lea e nonofo ma tatou. O tala tuu, it has never been exposed. E le i vaai le lalolagi i tala ia tatou te nonofo ma tatou. Tulou, o le niu, tipi e sina le ulu o le tuga vaeane Samoa, tupu le niu. It has never been explained to the world. Tagata e omai tagata i inei vaai le mea ma tilotilo, how can it become? Ia, o le fesoasoani atu lena, ae lototele i lau paketi Minister, aua e te popole e toe fua lau $200,000 lena. Malo saunoa faamalamalama lau Afioga i le Taitai o le Malo. Ia, tulai mai lau Afioga i le Minisita. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, se i tuu atu le avanoa ia le sui usufono mai o i Vaa o Fonoti, ona o lea ou te matauina sa saunoa i le tulaga lea. Ma le faaaloalo. Ia, faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Faamalo foi i le paia maualuga o le tatou Maota. Ia, malo foi le onosai, malo foi le usufono. Ia, e talitonu foi o lea ua le toe mamao ona taunuu lea i le tini foi o le faamoemoe i lenei aso, e faapea foi le paia o Ofisa Sili o Pulega o le tatou Malo. Talu ai ona o lea sa taua e lenei itumalo le faamoemoe lea o le teuila, ia o lea ua faafofoga foi Samoa aemaise foi o lenei Maota. O lea ua saunoa le Afioga i le Taitai o le Malo, o lea ua i ai le suiga, ona o le taua o le faamoemoe lea, o le isi lea faamoemoe tele o le Malo e tele ai le tele o le tamaoaiga e sau i totonu, o le vaega lea tau turisi. Aemaise lava le vaitau lea ua amata foi ona tau faaifoifo le season foi lea o tagata feoai. Tusa la pei o le masina lea o Setema lea ua taumafai ai le Malo e toe lifi mai luga. E taua tele. Sa ou alu i Fiti i le 3 masina talu ai, o le pao lea o le turisi i Fiti. Ona ou fesili lea, pe mafua i se a? Ae alu i Denarau, e te le nofo i se $800. A pau le potu e te nofo tulou lava, toeitiiti lava $1000. Ona fesili lea, pe mafua i se a e ala ai ona tupu le tulaga lea i Denarau? La ua faatumulia nisi o mataaga e pei o Wailoaloa. Ia ona tilotilo lava lea ma faitau, o le a se aoga, o le a se taua foi mo le develop ina foi o le tatou foi tulaga faale-turisi. Lea ua Saunoa le Afioga i le Taitai o le Malo, o lea o le a sui. O Fagaloa, ia e le tau fai atu se tala, leaga o la e lava e faamaualuga Fagaloa po o le Vaa o Fonoti, o o na maua ai le igoa o Samoa. O la e foi e taoto i o vavau, o la e foi e taoto i o talatuu. O le isi foi la lea vaega sa ou faaoloolomaau atu ai, aua e ala ona tau le iloa e turisi ma fefefe turisi e o i le afioaga o Aiga Sa Fenunuivao i Uafato ona o le talatuu la e i ai, faaletonu o matou auala. Ioe. Ae a lelei loa auala, o le upu moni o Fagaloa e numera 1 i ai le turisi. Lea ua matauina i luga o le... Ia, o lea ua maua atu, o lea ua maua atu e le Nofoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia pei o le taua lena o lea e tau faaopoopo atu ai i le Minisita, malo mataala. Ne i toe tatala atu se isi avanoa o le a saunoa faalua ai le Afioga i le Se isi $2 miliona, tatalo atu ai i le tatou Malo, e taua tele le faamoemoe lea aemaise o le Pulega o le Turisi, leaga o alagatupe maua e tele ai le tamaoaiga e sau i totonu o le tatou atunuu e fesoasoani i lona tamaoaiga. Ia ma le faaaloalo. Malo faafetai, ia tapena laia o au mataaga, tapena au mataaga o lea ua faafofoga atu le Malo, o lea ua faafofoga atu le Minisita. Tulai mai le Minisita e faaauau le saunoaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, sa i ai lou manatu ou te faalavelave i le saunoaga a le sui usufono mamalu. E le i talanoa mai i ni mataaga o le latou itumalo, na talanoa mai lava lana fale pizza. Ia ae le afaina, o le a faamauina le saunoaga a lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ia, o le sui usufono mamalu mo Vaimauga 4, sa talosaga mai i le tulaga lea i faleoo se i tulou. Ia, o le matau a lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le paia o le Palemene, o le a se tou silasila i le taulaga i lenei taimi? O naunauga na a le Afioga i le Palemia sa i ai, tapenaga o le sisigafua. Lea la ua uma le fua, ia ua tulai mai le tatou talafatai o Apia i tulaga matagofie. Ia aua le popole lau Afioga i le sui usufono mamalu, e faaauau le galuega, e oo pea i o i tua o lou itumalo. Ia, ou te manatu ua uma ia, vagana ai te i ua i ai se sui usufono mamalu ua misi i le faatauvaa. Ae lau Afioga i le Fofoga Fetalai pe maua se avanoa se i ou oo atu ai i le itumalo. Lelei. Ia, le paia o si ou itumalo, Sagaga le Usoga, le nofoalii o le Malietoa, ia Sagaga 2 lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, ou te faafetai i le nofo a susuga i faafeagaiga e fia i totonu o le itumalo, tainane le faafetai i nai ou matua faaleagaga, susuga ia Luapene ma le faletua, ia le afioga i le au tusitusi a le Matagaluega a Malua. Ia, faapena foi lupe faalele o si ou itumalo i tafa e fia o le lalolagi, ia o lo o tatalo ma nonomanu aua se manuia o alo ma fanau a le itumalo. Ia, si ou nuu i Malie, i le afio o lau Afioga i le Tapaau Faasisina lau Susuga i le Nofo, le Susuga i le Malietoa, aemaise le afio o lau Talagatoa i lau fala fualoa, ia te'e lou nofoa vaevaeloloa, ae malele faalogo Samoa ia te oe. Le afio o Moalaivao ma le Aiga Sa Moalaivao, afio foi le matua ia Faamausili, Tuisauli, afio Taito le Foealii, ia alaalatai le Toafitu lena e upu ia te oe Matagi. Ia si ou nuu o Tuanai, le afio o Saega ma le Aiga Sa Saega, ia susu foi le alo o Fuatino lau Afioga Lukasaga, afio foi Tuitea ma Taaloga Faavaoga, ia alaalatai le fetalaiga ia Tupaiaresaa ma Fale ma le afu Alaalakaua. Ia si ou nuu i Afega, afio Aiga Sa Naufaleai, le Aiga na mua i malae. Afio foi le loto Lafata ma Maulolo le vagana i tulafale, ia le susuga Faaaloalo ia Tuisamau. Ia tainane saoao ma le aualuma, faletua ma tausi, ae a le malosi o le itumalo. Malo faafetai, faafetai i le tou nofo tapuai, faafetai i le tou nofo tatalo, a o le faiva ia o le tou auauna aua upufai o Malo. Faafetai foi i le tatou taalolo, e leai se taimi tatou te feiloai ai, o lea faatoa foi mai foi le faigamalaga. Faafetai, faafetai i le tatou itumalo, ua amata mai lava i fafo, ua matagofie mea uma. Na o tatou lava le taalolo e 20,000. Ia faafetai le faaeaea, faafetai foi mo le lauga. Na o le lua lava lauga o lea e talanoa ai Samoa i le taimi lenei, o le lauga a le alii le Matua ia Lavea, ia ma le lauga a lenei itumalo. Ia le la, ia faafetai. Ia, faafetai foi i ou aiga, Lefega ma Tuanai, ia e le faagalo foi nai uso ma tuafafine. Le afio mai le afioga i le Saofafetalai ia Sala, si ou uso matua, ia faafetai. Afio mai lava Niu Sila e tapuai le faamoemoe. Ia faapea foi si ou toalua Suileilani ma si au fanau, ia malo le tapuai, faafetai le onosai foi e le faigofie le galuega. Ia, ou te faafetai i le Aiga Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, aemaise lava i latou o aitaumalele mai atunuu mamao ma taputapuai mai faiva o le faigamalo. Aua e le faigofie le tapuaiga i nei seleni e tele ua outou maau ai, ia faafetai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e fia faaoo sau faafetai i le afioga i le Ambassador o le tatou Malo i Geneva, le afioga ia Toleafoa Lela Tavita Levi. Ou te manatu o le tele o au faafetai ia e fai i le Maota, e gata mai i i tatou Ofisa Sili o Pulega, a o lupe faalele ia a le atunuu, e le o iloa tele e le tatou Malo le latou galuega la e fai. Ae maeu foi le tautua a ia alo tamalii o le atunuu. O lea e faafetai ai i le afioga i le Ambassador, ua 2 au fonotaga i fafo, ia faafetai mo tapenaga. O lea e momoli atu ai le faafetai. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai lava mo le avanoa o lenei Matagaluega. Ia soifua ma ia manuia.